Kan mino hna nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thar in thlua in chuah chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak biatawi vun chim kan duh. Bulletin ah kan hmuh cia bantuk khan Baibal kan vun rel hna lai. A pakhatnak cu Marka thawngṭha dal hra 35 in 45 a dihlak pi khin ka rel lai lo, ka duhnak te kha ka rel lai i a cang tu kha ka vun chim pah lai. Luka thawngṭha dal hra cang 30 le cang nga nakin kan thawk hna lai. Khi tikah Zebedi fapa Jeim le Johan kha Jesuh sinah cun an ra i, "Saza na kan tuahpiak awk kan duhmi thil a um," an ti. 41 in ka vun rel lai. Hi kong kha a dang zultu pahra hna nih khan an theih tikah Jeim le Johan cungah cun an thin a hung. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lalhnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi Fapa hmanh hi rian ṭuanpiakmi si awkah ka ra ṭung lo, midang rian ṭuan midang rian ṭuanpiaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ding ca i kan nunnak pek awk ah pei ka rat cu, tiah a ti. Johan Thawngṭha dal 13 cang 13 in kan rel ṭhan lai. Nannih nih kei cu saza le bawipa nan ka ti i cucu ka si taktak caah nan ka ti cu a hman ko. Kei nan saza le nan bawipa a simi nih nan ke kan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawlpiak awk a si. Nan ca i i zohchunh awk kan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Thla cam hna u sih. Kan Pathian, caan tawite chungah na bia thluachuah na pek ciami kan dihlak hmunkhat ah kan i hrawm ṭhan hna lai. A chimtu le a thei ngaitu kan karlak ah lamkaltu ṭha bik si in na bia hi kan chungah a nung i midang caah riantu ṭha kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin cu tam nawn te caan ka ngei lai i ka chim rua lai i kan hnu zarh Reverend Al Hre bantuk hin minute a tam nawn te tiah kaa ruat i tam nawn te chim dingah ka vun i timtuah nain minute cheu a dihlak pum a tangmi minute a cheu si ṭhan tikah khan ke kai tin ning si lo khan a tawinak tu in a chim a ka vun i tim ṭhan te lai. Hi kan tlangtar bulletin in nan hmuhmi rianhtu siloin rianmi ti kha eh, rianmi siloin riantu ti kha kan tlangtar tukum caah a si. Ka hmailei ah pathum pali nih an chim i a tangmi hi pahnih pathum ka hnulei ah an tang ve. A laifang nawn te ah kei ka um ve. A dang chim ding tampi kum hram thok si caah siaherhmi kan ngei nain hihi tukum kan i hmaithlakmi kan tlangtar si caah a vuikhatnak te cu dang siaherhmi tampi lakah hi te hi vun ten ve ning vun chim ve ko tu ning tiah ka ti caah hin ka vun i tim ve mi a si. I kan tlangtar rianhmi siloin riantu ti kha rian kan tlangtar hi bulletin ah tlawmpate vun i palh rua hi keimah ka tlangtar ka vun ṭialmi a si. Rianmi silon riantu ti kha kan tlangtar si. Hi chungah zeimaw nih kan i fian lomi te khi kan tlangtar hi um ngai, a har ngai phun khi kan ruat. I hihi zeiindah ai thawk ti ahcun Jesuh bia kha kan lak i mi fapa hmanh hi rian ṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rian ṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding caah ka nunnak pek awkah pei ka rat cu timi kha tukum kan tlangtar si. Jesuh nih keimah rian ka ṭuan piak u tiah vawlei cungah hin ka ra lo. Nanmah vialte nan rian ṭuan piaktu dingah pei ka rat cu ti a chimmi kha tukum chungah hin kan tlangtar kan i hmaithlak dingmi cu si. Jesuh nih hi bia chim tikah hin vawlei ah van sunparnak in hi vawlei a rat tikah hin a ratnak a chuahnak cu cawrawl einak kuang i Calvary tlang a har bikmi thihnak chungah a kal. Cucu mi tampi rian ṭuan piak le an nunnak mi tampi caah pek kha ka rat hnawhmi si ti kha Jesuh nih a chimmi chung khan nihin kan chimmi si. Hi bantuk Jesuh nih a chimmi kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chungah ICBC nih kan hmaithlak ve lai tiah tlang kan tar tikah hin a har ngaingaimi ah khin ka ruat. A fawimi si lo. Rianmi si cu a awl ngai nain riantu keimah ka ṭuan ka rian ka ṭuan piak hna seh, keimah ka bawm hna seh, ka caah santlai hna seh ti cu a awlmi te si. Kan duh ciomi si. Sihmanhsehlaw kei nih midang caah va ṭuan ve tu ning ti cu a fawi lo ngaingaimi tukum kan tlangtar a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih tuah u tiah a kan fialmi a si caah zumhnak le ruahchannak le zuamnak he tukum cu kar hlang ko hna usih ti kha sawm ka vun in duh hna. Zeitluk in dah a har ti ahcun hlaphuahtu nih zumtu hna lamthluan cu pangpar phahmi lam a si lo. So hling le so lakah a kalmi lam a si ti. Midang caah rianṭuan hi so le hling pangpar phahmi lam a si hrim lo. Hling le so lakah a kalmi lam a si ti khi vun langter ka duh. Methai pasarih 13 kutkabi chungah luh i zuam u. Hell lam cu a kau i a fawi caah mi tampi nih an zulh. Nunnak lam cu a har tiah Jesuh nih a ti. A nuammi lam cu mi tampi nih zulh awk dingah a har. Thil ṭha tuah cu mi tampi nih tuah dingah cun a fawi lo. Thil ṭhalo tuah cu mi tampi nih tuah khawh a si. Cucu a vun chim duhmi a tawinak tein Paul nih Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a caah temhinnak hmuh ding zong hi a si chih ti kha Paul nih a kan chimh. Paul zul Khrih zultu silo cu zumtu silo Khrihfa kan i ti tikah hin a zumh te longlong zumtu va si menmen tiang long ka si ahcun a awl tuk ee ti Paul nih. Cu tiang long cu si loin a teminnak a harnak zong khi nan ruat chih awk nan tuah chih awk si ti khi Paul nih a kan chim tikah hin Khrihfa nun hi hiti ruah ahcun a Khrihfa a hi vawlei cungah Pathian nih kan zohkhenh lai, kan thi hnu ah vanram kan kai lai ti hrawnghrang vial a si ahcun a awlmi te lo. Sihmanhsehlaw Khrih ca i nun, midang ca i nun, Khrihfabu caah nun ti cu a foi lo ngaingaimi a si ti kha vun langter ka duh. Sihmanhsehlaw Zumtu hna Jesuh nih a kan cawnpiak bantukin tuah u, zohchunh awk ṭha nan caah kan tuahpiak cang hna caah tuah u tiah a kan fial caah tukum kan Khrihfabu nih hipi hin mi caah riantu si dingah hin i zuam ko hna u si ti kha sawm kan duh hna. Hi bia Jesuh nih a chim tikah hin rianṭuan ai thawk ka a si lo, ai ot ka si lo, a pa sin kal caan a phan cang, a naih cang tikah a zultu hna sinah hihi bia a chim hna, a chim tak. Asilole phundang phundang an chim cun ro a vuih tak hna. Asilole lamkaltu sinah vancung a kai lai te ah a chim tak fawnmi hna bia kha nihin i chim kan duhmi cu si. Johan 13 chungah Jesuh nih a zultu ke a ṭawl hna ti kan hmuh. Lamkaltu pakhat pariat chungah Jesuh nih lamkaltu hna cu Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem, Samaria, Jerusalem, Judea, Samaria in vawleicung khuazakip ah va kal u ti kha Jesuh nih lamkaltu chan zongah vancung a kai lai te a cahmi hna a rovuih bia. Cun a thihnak a neih cang tik zongah zultu hna a cawnpiakmi lamkaltu he zultu hna hmunhnih ah kan hmuh. Cucaah nihin ni chim ka duh ngaingaimi ruat deuh si ti ka duhmi cu midang a lenglei pi khi si rih loin Jerusalem khua chungah hin ICBC hi riantu si a zuam rih hna usih. Zultu Jesuh le zultu hrawnghrang tiang ah hin rianṭuan i thawk hna usih, riantu si usih. Cu hnu lawnglawng cu midang a riantu Khrih kan Khrihfabu lengah riantu ah kan si kho ve lai. Kan Khrihfabu ah hi Jerusalem khua chungah rian kan ṭuan hmasa lo i Jesuh le zultu hna bantuk hika hmanh ah rian kan ṭuan hmasa lo i khi lengleipi rian kan ṭuan lai ti hi Jesuh a mission cu a rak si tuk rua lo tiah ka ruah. Zultu hna kha a chimh hmasa hna, lamkaltu kha Jerusalem khua ah tiah a chimh hmasa hna caah cu chungah cu nihin hi tam deuh cu ka thinlung ah a um i ka vun i tinhmi cu si. Bawi Jesuh nih rian ṭuanpiakmi rianhmi si awkah ka ra lo. Midang rian ṭuanpiaktu rianmi rian midang rian ṭuanpiaktu riantu si awkah ka ra tiah a chim hi zultu hna sinah a chim. A pahnihnak cu Bawi Jesuh nih lamkaltu hna amah tette ding in rian a fial tik hna Jerusalem in i thawk u law va kal u law vawlei cung khuazakip te Jerusalem ṭhiamṭhiam i thawk kha Jesuh i a mission riantu ding i a fialmi hna rian a si ti kha vun chim hmasa ka duh. Kum 2000, kum 26, kum 27 caah thim kum a si tukum ICBC hi. Bawipa lamhruainak thawng in tlamtling te thimnak kan tuah khawh. Bupi thimnak chungah kan in thimmi hna hi minung 101 nan si. Cun amah tein ministry kan timi pali thimmi chungah minung 60 le 86 thim nan si. Cun hlahruai hi tukum ah hin minung pasarih nan si. Cun zing praise and worship, zan praise, praise and worship a kan hruaitu hi minung 20 leng nan si. Cun staff rianṭuan ICBC Khrihfabu chung i full time in rian a ṭuantu hi minung 33 kan si i kan dihlak in ICBC ca i thimmi rianṭuantu 236 kum hnih chung i rianṭuantu thimmi kan si hna. Kum thong nih kum 20 kum kum 20 kum sarih chungah ICBC i rathei fialmi le rian khinhmi rianṭuantu minung 236 kan si hna. Hi minung 236 nih ICBC caah riantu, ICBC caah pum ai petu kan si ahcun Khrihfabu hi kan ṭhang lai, Pathian a lung a tling lai, ai lawm hrimhrim lai ti hi ka hmuh ning a si. President Obama, President hlun Obama nih a chimmi cu change we need. Change is not easy but always possible tiah a rak ti. Thlennak thlen kan herh. Cu thlennak cu a har ngai. ngaingaimi, a har ngaingai nain a si khomi thil a si ko tiah a ti. ICBC kum 20 kum hnih chung kar kan hlannak ah tukum hi thlennak nganpi a si rua tiah ka hmuh. Thla hnih kan kalnak chung ka January le February atu thla hnih a dih ri lo hi chung kan kalnak kan kar hlan ka cuan tikah thlenak tampi a um tiah ka hmuh. January ni thum ah bupi rawl ulh thlacamnak kan tuah tikah minung 105 nih thla kan cam. January ni li ah bupi thimnak tlamtling tein kan tuah. January zarhhnihnak ah ministry thimnak, zarhthumnak ah ministry thimnak, zarhlinak ah hawhra tam tuk a tlak caah biakinn kan khar i February zarhkhatnak ah thimnak tlamtling te nai tuah. Tukum thimnak cu kum dang he a vun a dang deuh i laklawhnak tampi um. Kum dang ahcun November thla thim a si, tukum cu January thla in thim bylaw thar kan thlen tikah laklawhnak tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa lamhruainak in tlamtling tein kan kal ko. Khrihfa upa kum 20 le kum hnih chungah minung pasarih nih a kan upa deuh tiah an vun i din tikah Khrihfa upa a ṭuan bal rih lomi minung pasarih an vun i chap. Mah cu thlennak nganpi ICBC tuanbia ah Khrihfa upa pasarih an i din rih i a thar pasarih Khrihfa upa an tling ti hi tuanbia ah cucu kan ngeih bal rih lomi a si. OB dirhmun ah hin kum dang kum 20 kum hnih chungah OB hi a hlun ti bantuk kan kal lengmang tu kum cu OB hrimhrim hi a hlun um loin a thar lawng tein a si tikah thlennak nganpi si. Sihmanhsehlaw cu zong cu a si kho ko ti kha vun chim ka duh. Thlennak ngan taktak pakhat cu January ni sarih le ni riat pastor nih ramlak ah rawl ulh in thla kan cam lai tiah kan ICBC calendar ah a rak i tel i thlennak nganpi sum cu an tlawt. Thlennak tak ngan taktak hi se ma cu. Vui dang cun kal kho ko nan tukum pastor thlacam an tlawlmi kha ICBC thlennak chung pakhat ah hin ai tel ve. Nu le nih January thla zarkhat zarhnihnak thla nan camnak ah nubu pastor Reverend Biak Ṭha Hnem nih a vun kan chimh ning ahcun minung 70 leng nih thla nan cam a ti. Thlennak nganpi kan Khrihfabu ah. Upa Bible cawnnak hi pumhnak chungah kan tuah tawnmi kha pahra le pahra le 45 kan ti. Kan hnu zarh ah kan thawk i minung 40 leng nih kan kai. Nihin zong cu ṭhiamṭhiam. Cucu kan tuah bal lomi chung i minung 40 khi thachiatnak silon panga paruk hna an sirom ti kan phang tuk. Kan thlacam ṭhawn caah si men lai ti ka rut ko ti minung 40 leng na vuikhatnak ah nan kai tikah hin cucu thlennak nganpi si tiah ka hmuh. February thla ni sarih ah leadership le orientation training kan tuah i minung 105 nih nan kai. ICBC February ni riat ah ICBC Sunday kan hmang. ICBC Sunday hi February ni riat bak te si. Kum dang vialte cu ni 12 ah ai tong chel, ni 13 ah ai tong chel si. Tu kum cu kan thawknak kum February ni riat bak te ah ai tong. Zong cu thlennak nganpi ah khin ka ruat. February ni 14 ah Church Council tuah a si i minung 90 hrawng kai dingmi ah 85 nih Church Council meeting nan kai. ICBC tuanbia Church Council cu vialte in kai um bal lo. Khuaruahhar ngai pakhat cu February ni 15 Khrihfa upa meeting tuah a si. Khrihfa upa minung minung 24 nan si. Minung 24 bak nih Khrihfa upa meeting a vuikhatnak nan kai. ICBC tuanbia Khrihfa upa 24 an si, 24 an kai ti hi a vuikhatnak ka hmuhnak a si. Ministry le committee kip cawlcangh ning a ṭha ngaite tu tiangah laklawhnak thimnak um ko men sela tluang tein kan kal rih. Khrihfabu pi pumh a nuam, aa pummi kan tam, pekchanhnak a za ngaingai atu tiang kan kalmi dirhmun ka zoh tikah Jesuh nih rian ṭuanpiakmi rianhmi si loin rian ṭuanpiaktu riantu dingah ka ra tiah a chimh hi Matthai le Marka chungah a si. Luka nih cun hi bia hi a chim lo. Cun zultu hna ke a ṭawl hna hi Johan lawng nih a chim i a dang nih hin an chim lo. Cu chung cu tawi tein kan vun kal lai. Zultu 12 lakah pahnih Jeim le Johan unau hna nih Jesuh bia an halmi cu na vancung pennak ah kehlei le orhlei na kan ṭhutter lai timi ṭhutnak sining sinak dirhmun kha an hal. 12 chungah pahnih nih cun hmunhma an i cuh. A hawi pahra nih an thei tikah kha pahnih hmunhma ai cuhmi cungah an thin a hung. Bia-alnak fakpi in a tlung ti kha ti ko sih. Jesuh nih zultu hna 12 i alnak um tikah an dihlak in a auh hna a ti. A auh hna tikah a chimhmi hna vawlei phung ahcun uktu bawi nih an ukmi hna kha a lal in an lal hnawh hna a ti. Hruaitu nih an hruaimi hna kha a uk in an uk hna. Mi fapa hmanh hi rian ṭuan rianhmi si loin riantu dirhmun ah pei ka rat cu ti kha Jesuh nih zultu hna ro a vuih hna le a cawnpiak ning hna nunzia cu si. Nannih tu, tu nih cun uktu, hruaitu, a lal in lal hnawhmi, a uk in ukmu dirhmun kha nan si awk a si lo. Nan nunzia cu sinum dirhmun te kha nan i lak lai i nan i cawn lai i sal dirhmun te kha nan i lak a hau ti khi Jesuh nih zultu hna 12 ro a vuihmi hna, a cawnpiakmi hna, a kal lai te ah a chimh takmi hna bia a si. Thimmi 236 subcommittee le team le group tete ahcun 300 hrawng kan si. Pastor thawk in pastor ka si tiah member kha a lal in lal hnawh i ning le cang lo biachim kha pastor kan rian a si lo. Pastor kan rian cu tukhal si. Khrihfabu nan caah sin um dirhmun le sal dirhmun in kan dir awk kha ma cu riantu dirhmun in kan dir ding si. Khrihfabu nan ca pastor hi 24 hour in ready in kan um awk si. Nan duh tik caan paoh ah nan herh caan paoh ah thil pawi pang nan tawn sual zongah ngaihchiat lungretheih nan tawn sual zongah riantu kan si caah nan ca riantu kan si caah zeitik caan paoh ah nan ca ready kan si khawh ding hi kan si awk ding a si. Cuti pastor nih cuti kan si khawh lo ahcun kan ṭuanmi rian hi fiang do in fak do in kan ruat ding ah pastor zong chim ka duh. Keimah kai tel ve. Khrihfabu caah zanṭim khuamang hna ah kan si khawh lo ahcun tukhal ṭha, riantu ṭha kan si kho lai lo. Kannih cu 24 hour Khrihfabu caah kan tuurun caah nun kan i pek dingmi a si ti kha cucu pastor kan dirhmun in chim ka duh. Khrihfa upa pastor rian a bawmtu 24 ICBC nih kan in ngeih hna tikah cu pastor hnu le in ke le vor in hnu lam hmai in a dirkam i Khrihfabu caah ai pe dingmi kan si ve ti kha kan hngalh ding ah ka duh. A dang thimmi vialte zong ka Khrihfabu caah Khrih caah ṭuan dingin riantu si dingin thimmi lawngte kan si caah tukum kar kan hlannak chungah cun thimmi vialte nih Khrihfa upa nih pastor nih riantu ṭha kan si ding hi a biapi ngaingai ti kha a tawinak i kal ding a si caah cucu vun chim ka duhmi a si. Johan chungah nannih nih kei cu saza le bawipa nan ka ti, a si taktak a hman. Kei nan saza le nan bawipa nih nan ke kan ṭawl hna, nan caah zohchunh awk kaan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantukin ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Nannih zong pakhat le pakhat ke nan i ṭawlpiak ve awk si ti kha Jesuh nih zultu hna ro a vuihmi hna a si. Zultu hna pakhat le pakhat i rian u. Rianmi lawng kha duh hlah u, si hlah u, pakhat le pakhat i rian u, pakhat le pakhat nan ke i ṭawl u ti khi Jesuh nih a kan cawnpiak ning a si. Tukum kum thong le kum le kum ruk chung kar kan hlannak ah committee le ministry kip siseh, group le team cio ah siseh, rianṭuanṭinak ah i bawmh khi riantu pakhat a si. Khrihfabu chung i tuahmi pakhat khat ah Khrihfabu vialte nih thazaang chuah hi riantu pakhat a si ve. Pathian thangṭhatnak hmun le caan ah zum ICBC member vialte nih kan kal i Pathian kan thangṭhat hi riantu pakhat a si ve. Khrihfabu le Pathian caah chawva caan na pek zong hi riantu pakhat ah a si ve. Cucu a team in a group in ministry in committee in pastor in kan dihlak kan i bawmh dingmi rian a si. Cu chungah kan Khrihfabu chung zongah pastor chung zongah rianṭuantu thimmi 236 ah member vialte chung i thil a cang kho ngaimi le a cang tawnmi minung sinak cun excuse kan ti lengmangmi ka ruat thiam hram ko u, ka ngaithiam hram ko u, tutan cu ka si kho rih lo hi ti excuse mirang nih an timi hi a tam ngaingai. Cucu chim cu a awl tuk ta. Khrihfa upa 24 nih rian kan ṭuan lai nan ti tikah ka ruat thiam hram u, ka ngaithiam hram u, excuse kha kan si lengmang awk a si ti lo. Cu bantukin a dang vialte zong kha ka ngaithiam u ka hawi le ka ruat thiam u, ka si thiam deuh lo ti lengmang kha excuse hi rianṭuannak ah riantu ṭha kan si kho hrimhrim lo. Pastor chung zongah ka ṭuan hawi pastor hna ka chungkhar ah cu ahcun ka si caah ka ruat thiam u, ka ngaithiam u tiah i ti lengmang hi a phung hrim khi kan si lo. Kan ṭuannak chungah pastor pakhat pastor a group pakhat dirhmun in Khrihfabu ah rian kan ṭuan le ti ahcun ka ruat thiam u, ka ngaithiam u, ka hawi le tiah kan i ti lengmang zong khi zo dawh lo kan si. Khrihfa upa chung zongah a dang ministry committee le group le team vialte rianṭuanṭi khat chung zongah vui khat te hna kan dam lo kan ti cu ṭha. Sihmanhsehlaw Laimi tampi cu kan zi ah habit ah ai cang i ka ngaithiam u, ka ruat thiam u, ka hnu deuh lai, ka tlai deuh lai, ka chuak chung lai. Cucu Khrihfabu nih an kan bochan i an kan thim i rianmi si loin riantu dirhmun ah an kan dirter tikah hin riantu ṭha ka si taktak biatak lo ti kha kan nun ah atu te ahhin biatak tein ruat hna u law ti ka duh ngaingai. Tahchunhnak pakhat ah Ruat hmanh law, keimah nih mi pakhat kha thaizing ah cucu tuah ding ka ngeih caah tiah rian kaan fial hna. Pakhat kha ka fial. Cu ka fialmi cu thaizing suimilam 9 in kan thawk lai tiah ka ti. Ka fialmi pa cu suimilam 12 ah rak ra ko sehla zeitindah ka ruah lai? Ka fialmi rian cu thaizing suimilam 9 ah thawk ding ka fial. Sihmanhsehlaw amah duh salam in a na ka fialmi cu ka hngalh ko nain ka se thiam deuh lo, ka ruat thiam ko tiah 12 a rak phan sehla kei nih 9 or ko ning law zeidah a lawh hnga ti khi hei tuak ko hmanh u. Asiloah thaizing rian na ka bawm kho lai maw tiah ka ti. Thaizing cu ka long ko, kan bawmh hrimhrim lai tiah ti selaw thaizing a phan tikah a siang siang pa midang rian bawmtu ka ngei, thil dangdang ṭuan ding ka ngei caah kaan bawmh ṭhan kho lai lo tiah ka ti sehlaw zeitindah kei ka feeling a si hnga, zeitindah ka ruah hnga? Rianṭuantu ciocio ministry le committee chungah Khrihfa upa pastor chungah cu bantuk cu rian meeting caan cu ahcun tiah kei cu ka tlai deuh lai, kei cu ka siathiam deuh lo, kei ka ruat thiam u ti hrawnghrang lawng te i Khrihfabu pi nih an kan bochan i an kan thim i riantu ṭha si dingah Pathian sinah thla camnehmi kan si tikah tukum kum khat chung kar kan hlannak ahcun rianṭuantu vialte thimmi vialte nih bochannak he thilrit fial i khinhmi kan si bantukin tukum ahcun Jerusalem khuapi ICBC ah hin riantu ṭha si dingah na team, na group, na committee, na ministry na ṭuan hawi sinah thazaang pek ve dingah i zuam hrimhrim cio hna ti kha sawm kan duh ngaingai hna. Tukum ah excuse excuse ti lawng te kan nun rih ahcun kan kal rih ahcun riantu ṭha kan si kho bal lai lo ti kha vun chim ka duh. Tahchunhnak rian riantu ṭha si ding i a ṭha ngai rua tiah Baibal cang khatte ka vun chim lai i Matthai 7:12 ah mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u tiah Jesuh, Matthai nih a chim. Phundang in ka chim ve ahcun Pathian nih nan cungah ka tuah bantuk in keimah ca zongah tuah ve u tiah Pathian nih a kan ti ve. Midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang riantu ṭha si a biapi tuk. Ka cungah tuah hna ti longlong duh i cun na duh bantukin midang cungah va tuah ve lo kha tukum i kan tlangtar cu si hrimhrim lo. Tuah hna seh ti na duh ning in mi nih a caan ning tein ka bawm hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih ka caah thil ṭha tuah hna seh, na duhmi vialte ning khan, na duh ning te khan midang cungah riantu ṭha si hi tukum i kan tlangtar ngaingai a si. Kan caan um tuk ti lo caah cucaah tukum i chim atu tan i chim ka duh bikmi cu Khrihfabu nih an kan bochan i minung 236 pin ah team le group pawl hna fonh in Khrihfabu nih an kan bochan i tukum hi rianhmi dirhmun ah si loin mi riantu riantu ṭha tiah an kan bochan i an kan thim bantukin tukum rian kan ṭuannak ah thimmi vialte nih cun excuse ka ngaithiam hram u, ka ruat thiam hram u ti si tuk loin kanmah pumpak rian ah tei kan mak i company ah tei kan mak bantuk tein Khrihfabu ah hin riantu ṭha si ding hi i zuam cio hram hna u si ti sawm kan duh hna. Kan thawknak Jerusalem khua ICBC hin riantu ṭha thawk hna u selaw, si hna u selaw, kal hna u selaw, a lenglei tiang zongah midang ca tiangah riantu ṭha si hi Pathian biathiang nih a kan fialmi si. Culong cu silo ICBC member chungtel vialte zong nih riantu ṭha si hi Baibal nih a kan fialmi si. Pathian thangṭhat tak hmun ah i tel ve zong hi riantu ṭha sinak a si. Pathian nih a kan pekmi amah a chawva lila amah Pathian sinah pek zong hi riantu ṭha kan si. Khrihfabu cawlcanghnak kip ah i teltum ve zong hi riantu ṭha dirhmun a si caah tukum kan tlangtar rianhmi selon riantu dirhmun ah ICBC kar kan hlang i riantu ṭha kan si khawh cio nakhnga cu riantu ṭha dirhmun chungah Pathian nih thlua a kan chuah i lam a kan hruai khawh nakhnga Pathian nih Pathian sinah thlacamnak he kan Khrihfabu pi hi kar hlang ko hna u si ti sawm kan duh hna. A biathiang kan chim kan relmi a ṭhami cu Pathian nih kan Khrihfabu caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.